E' arrivata la primavera, è arrivata la primavera, fa un caldo stasera, quindi sta benissimo, siamo arrivati al casolare, quanto è bello stasera Sì, San Vincenzo, stiamo registrando, è sabato sera, siamo in prima serata, siamo al casolare Ottima prima serata direi allora Sì, perché già state pieni, tanto è vero No, ottima prima serata, a parte che noi siamo già pieni, ma perché ci siete anche voi Eh, che cosa bella, non possiamo mancare Quando devo fare gli auguri, devo dire che io mi ho accionato qui, la papola, dopo il racconto Per il momento vedetevi le immagini e poi parliamo con lei per tutti gli appuntamenti del casolare Come into my world And sing it la la la, dance around the world And sing it la la la, all you boys and girls Sing it la la la, dance around the world Hey sexy lady, you are what I want girl, you're what I want girl, what I want girl Hey sexy lady, shake that booty hard girl, let's rock it hard girl, rock it hard girl Oh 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 oh, sing it la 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 la, dance around the world Oh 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 oh, sing it la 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 la, all you boys and girls Sing it la la la, dance around the world La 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 la, dance around the world . . . And I like it, yeah You make your booty shake Shake it like an earthquake Just like an earthquake Oh, oh, sing it, la, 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 la Oh, oh, sing it, la, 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 la Oh, oh, sing it, la, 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 la Come and dance, dance, dance song Yeah, come and do me more Come and do me more than sing it, la, la, la Gli appuntamenti del casolare Pasqua non ne parliamo perché è già sold out Pasqua è sold out Però siamo arrivati già a Pasqua Prima di Pasqua arriverà il 12 aprile Sabato 12 aprile Con questo gruppo Bossa Nova Poi abbiamo Come fa Bossa Nova? È proprio così Non c'è stato niente da fare Come fa? Poi cerchi tu il ritmo Io intanto faccio Bossa Allora se continui metterai una Bossa Nova sotto Penso di sì Continua Non sta buona Si fa di suo però Si sniffa da sola È tutta droga naturale Poi abbiamo il 20 aprile Ma che arriva un menù di Pasqua Mamma mia Vi vediamo Capodanno Aspetta il 12 aprile Poi io adesso ti anticipo Il sabato 26 aprile Compatti in trio Con Patrizia Bisogno Perché poi Lasciamo ampio spazio A Pasquetta E al nostro 25 aprile Con Con il qua Si ho fatto Che dico una scaletta Allora Non possiamo fare Face to face No Possiamo fare Bossa Nova Bossa Nova Allora andiamo in ordine Bossa Nova e sabato adesso 12 aprile Poi andiamo con ordine di data Dopo c'è Pasquetta È certo È certo Abbiamo il nostro 20 aprile Con la nostra Pasqua Tanto attesa Pasqua 21 Chiedo scusa Perché il 20 già siamo Allora andiamo in ordine di data La paura e tutta avrei I capilla ma disse Poca noce Lo stai tu Quando la luce Si mi scende Non avevo più Ma non avevo più Ma non avevo più Sono contento Non mi voglio scelare Io sono Sono contento Non mi voglio scelare A te il sant'la pizze A te stanni pari Quanto sulla panciuccia In zona porta Non trovi niente Adostante la vige Di sta madesta su Meglio solo sorige È tutto l'anno Ma non mi haqualified Grazie per la visione! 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 Tu sei pronto? Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!